Bekkunore juju aro patturu turu. Aja gorong tumi bekkun gom ago bul. Te ecche 7 January, ecche mane 7 January olode Changmagunor International mane Chakma Day. International hitte hulung, ei dinno Burma idu, Bangladeshot aro Bharodot manan. Te Changmagune Chakma National Day hitte manan, tar picchendi bijok hi, mui siyan ninei ecche video banangor. Senotte mui tomare hojoli, jara jara Changma jat hojpo, Changma bijok prochar guribar so, video bo hamakkai je jindi paro sindi share goro. Mui ikkunu tomare Changma bijogo bepare hom. Karon ei Chakma National Day bo ami je New Year-ot jekken mane phutti goron, mane rong dong goron, han najon git gan, amar ei 7 January bo mane New Year-or loge loge ei ibo rong dong guri manana, naj git gorana dorkar. Hitte mui tomare hong. Te ei 7 January bot olode je related agede 1418 sonot hure hure. Te mane ei nei hole 600 bojoro ago hoda. Te ami manide olode iyen Changmagunor amar je unity, Chakma Day hitte je Chakma Day Myanmarot, India aro Bangladeshot manan. Iyan olode symbol hide, iyan olode symbol olode ekkan unity, Changmagunor mane je unity mane ekotagan anibatte, je Burma idu ikko Burma Mok raja ba Burmese rajattun mane haba hene juddo gora hene mane setre bongso oyon, sigun aro nuo guri ekkan jagat Changmagun thobeyon. Te se loge loge je eda jureye, sekken guri mane haba hana poredi ba juddot mane hari jana poredi, mane siyen ekkan monot eda jureye, se edahanottun, se doranottun barenei noi ek oyon se dinnot, mane 7 January 1418-ot lokkene. Te iyan je historical bijok tar hi related agede tumi do hobor po bul, ami Changmagun Champak Nogorottun icche on. Champak Nogor ikkunu bortoman agede hudu? Biharot. Biharot age. Te se Biharot je Champak Nogorot ikko je raja elode Surya Sen. Jibere mane Surya Sen, sibere mane iye Surya Bongsi hoi jai. Mane tumi sunyo bul Changmagune Surya Bongsi hon. Mane ei Surya, ei Suryor mane tarar bongso Changmagun, Surya Bongsi. Te ei Suryo olode to ibe mane Sakya bongsottun related. Te ei siyan mui nuo guri judo guri video banem. Te ei Suryo Senor mane dibe po elakke, ekko Bijoygiri aro Samargiri. Ei Bijoygiri nodi noret nahi mane edo pidit guri jenei, mane indi Arakan, Myanmar-o indi jenei je sindi juddot ekkan te jaga jittegoi, mane Burma idu Arakan bortoman jidu Changmagun agon. Ei sidu ekkan jaga jittegoi. Te jidi jodai jokke mane Bijoygiri gorot mane firi elloi, mane jitton juddo jeinei huji naji mane firibar iye oye, te ta bebo, ta guro bebo Samargiri. Tare honne mane ekkana pakke nakke gocche. Mijoda hori mane ekkan somochar padi dede, mane ta babe bele mocche, te ta babe morona poredi ta guro bebo raja otte. Te Bijoygiri hotte mor jekke guro bebo raja otte, te mui siyot mane se rajyoanot firi jeinei hi aj, mane beye beye mane se ekkan rajyotte harahari maramari mane laj gore para hotte, idu rajyo jittong mui idu them. E sonotten Bijoygiri te Champak Nogor firi no eje. Champak Nogor firi no ejana karone te mane Arakanot je se rajabo idu je sidu mane alliance, mane dijone milinei sason gocchon, mili juli elak. Te sidu ekkan iye Iraboti nange ekkan nodi age, Naf River. Sidu mane Sitigaon district-ottun mane bej duro noi, hai hui. Sidu mane Changmagun je Bijoygiri loge jiyon se sonyogun sidu settle oyon, te sidu do tara loge mile no nejan. Te idu Arakanese je mane sidu Burmese mile loyon, senotte Changmagune hon amar je origin Changma aro Burma milettun Changmagun jormeyon. Karon bekkun noi, sen hitte noi, ei Naf River-ano hure hure jekke mane Changmagun settle oyon, sekkene Samargiri mane te hi gocche, ta bor bebore toge toge jiye, mane jade jat togai, hangara gat togai, tar rajyo pelenei, jaga madi bari pelenei, tar iyegan, tar bhulan bujinei te mane ta bebore toge toge mane tor ongso bongso sunno sumutto Champak Nogorottun bek Changmagun udi puri Arakano indi jiyondoi, hundi ene Sitigaon hai hure mane Borgaono hai hure sindi Arakanot hure hure settle oyondoi. Te sidu je Changmagunore je mane Shaktiman Changma, Changmagun do Shaktiman o hon, Shaktiman mane iye bolibondo onore Shaktiman hon, Changmagun mane bolibondo elak. Te silo ole Changmagunore iye Sakki uri, ti Chakma, Chakma uri ejo mane Burma idu dagon. Ei Burmese-une tarare Changma uri, iye Chakma uri dar, S A K M A. Mane Chakma, Chak hotte Sakki, Ma hotte ole manuj. Mui siyot video baneyong. Te ei Bagan era mane almost iyet 1000 bojor agedi, 1000 bojor age hure hure. Sidu mane ikko Bagan raja elo, se raja iyet Changmagune minister oyon, advisor, jiune nahi mane iye gyan, mane pundik ai, ikko pundik harbari sidu oyon. Ene te aro sila ole translate gocchon, je Pali bhasha Changmagun paridak, Pali bhasha ani mane Myanmarot tara segedak. Oi pare ei Burmese-unore Buddho dhormo segana Changmagunoro role thei pare. Sen mane bijogot age ni hobor no pem, hintu sidu manager, minister oi jibe, aro gyan buddhi diye pondik harbari oi jibe, aro translator oi jibe. Changmagune Burmat Bagan era 10th century-t ham gocchon, siyani porak porak guri bijogot ejo lega age. Te tar poredi je sidu Burmat jekke nahi Changmagun nijor rejjo mane baneyon, banada poredi hi oye mane 1333 sonot ekko Urunjok nange Changma raja elo, sibe Burmese rajattun mane pakke nakke gurinei haraji. Hitte je Burmese rajabo elo sibe put galeyon do mille Urunjok agede ta pounore mane iye bani nejeyon doi, kidnap guri nejeyon doi. Te siyanor darai rajabo mane monobol humine humi har mane piye hacchon, ei siyot mane Changmauni mane thik se haba heyon, lora heyon mane undi se Tenga Hill Tracts-o indi mane ekkana hocche peyon. Te siyen oneyo Changmagun je Setre bongso oyon, sittun Setre bongso oneyo 1300 aro iyet 85-ot, 13 mane 85-ot hi gocchon, Chittagong Hill Tracts-o indi mane ekkana hocche ecchon, Changmaunore mane uneyo sommundi de ai, indi ekkana hocche ecchon. Te hocche ene mane je group, ami do tinno group elak siyottun, iye tinno group Onokkiya Chakma bortoman Chittagong Hill Tracts-ot, Tripura, Mizoram, aro Arunachalot sigun Onokkiya Chakma. Te doinakke je Chakma agon, igun ejo iye Burma idu agon, Myanmarot tara no ejon. Hintu ei Onokkiyagun jekkene nahi iye 1300 ei sonot icchon, 58-ot iye Chittagong Hill Tracts-o indi icchon, sekkene mane Tonnonge, Changmagun mane tin bak, Onokkiya, Dunnokkiya, Tonnonge. Ei Tonnongeun tara mane iye tarayo mane 1600 ba 1800 hure hure mane Changmaunore tarayo toge toge icchon. Te ikkunu doinakkun Burma idu agon, Onokkiyagun Tripura, Mizoram, Bangladesh, Arunachal, aro Tonnongeyagun Mizoram hoyekko agon, te Bangladeshot agon. Changmagun mane tin bak oyon. Jade jatto gai hangara gatto ore toge toge icchon de ai. Te nuo guri mane aro tara form gocchon. Te iye je Burma idu jiun nahi Setre bongso guri elak Changmagun. Setre bongso guri thana karone tara 1418-ot tara aro hi gocchon? 1414-ot na 18-ot tara hi gocchon? Changmagune aro nuo guri ekkan jagat thobeyon. Ekkan jagat mane thobene thobe, ani tara aro reunion onde ai, mane je Setre bongso oyon juddo ona Urunjok hari jana poredi, je Burmese rajabottun hari jana poredi, Changmagun je Setre bongso oyon sigun aro nuo guri mane ekkan jagat horeyon, mane jate jatto gai hangara gatto gai guri nijo jatto mane toga togi guri aro ek oyon, one oi mane thobeyon, te unity. Tara mane unity aro mane ami ekota guri ham guribong hoyon, mane ekota guri mane ham guribong, ekota guri bajibong, ek loge mane sasi guribong guri declare gocchon. E sekke mane Chakma Day guri mane mana docchon, te mane thik se haba hana porediyo discrimination ona poredi mane baji rayon. Te iyan olode Changmagunor historical ekkan turning point, jiyot nahi mane Changmagun ekota oyon, ek guri icchon, mane jattore jatto oyon de tara. Te ikkunu do modern jugot ami je Chakma Day manir, iyan olode amar symbol of hope and unity, ekkan olode aja. Aja lone ami mani de. Ami mane amar Chakma je National Day mane honodin ami Changmagun ekota oi paribong guri, ekkan jagat ami hure paribong. Siyan guri amar ekkan bichchoj. Te ami do jidu thedong sat Changmauni Chakma National Day sedok ejo famous noi. Mane sedok dole dale Biju jing guri mana jai, sing guri mane mana no jai. Sonotte mui hujuli oronge ei January majsot amar je Chakma National Day ijebe mane picnic hana, picnic manana dorkar. Tarikko je odo sat, 5 January ok, last January ok, hintu Chakma je National Day age, se uddesho nunene phurti gorana, naj gin gorana, hana rong dong gorana dorkar, mui siyan mone gorong. Ta iyan olode amar future-ot o ami ekota oi pari para, amar je bijok age, bijokkani mane porak porak guri ami tuli pari para, e Chakma National Day manana dorkar. Te ecche mane dega jar mane Chakma National Day Assam-o idu yo manadon, te Bangladesh-o idu mane sedok dega no jar, Facebook-ot Tripura idu mane manan, te indi undi mane sedok dega no jai. Te ecche olode 7 January, ecche Chakma National Day. Sonotten amar ei dinno dole dalen manana aro palana dorkar, rong dong mane phurti gorana dorkar. Te ei video bo ninei ecche mui tomar loi mane hoyekkani bijok share gollung. Te ekken mane video-t bekkani share gorana mane possible noi. Hoyekkani sere sere the jai, jai hok, jiyani hoi pacchong siyani tumi bage juge mane indi undi share goro jindi paro. Tomare mui siyan hojoli gurim, karon amar ei jat redi sudom indi undi barana dorkar. Te aro mui bego last-e hom, jara jara mane video bo mare iyot thumoi song sela, tumi bekkune comment-ot wish goccho, Happy Chakma National Day guri wish goccho, aro ba indi undi link group-ot indi undi hamakkai share guri do. Ei dinno bepare ami bekkune hobor pei para, karon ei New Year bot amar ei dinno dole dalen palana aro manana dorkar. Te mui iddur honei mo video bo enoju thum gurim, bekkunore patturu turu aro juju.